A veces el dolor no llega con ruido, llega con un susurro. Llega escondido en el olor del pan recién hecho que atraviesa la calle y te devuelve, sin pedir permiso, a una cocina que ya no existe. Llega en una canción que alguien tararea lejos. Llega en una fotografía vieja que aparece de repente entre papeles olvidados. Y algo en el pecho se aprieta sin saber por qué. Como si una parte de ti recordara algo que tu mente había decidido callar. Como si este mensaje no estuviera hecho para cualquiera, sino para ti. Como si hoy, justamente hoy, tu alma ya no pudiera seguir fingiendo que todo está bien. Hoy repítete en silencio o en voz baja si te atreves. Hoy me permito sentir sin esconderme, y si puedes, escríbelo en los comentarios para que esa intención empiece a girar dentro de ti con más fuerza. No es una frase cualquiera, es una puerta pequeña abriéndose en una habitación que llevaba años cerrada. Nadie ve tu dolor. Caminas, hablas, sonríes cuando toca, cumples con lo que se espera de ti. Desde fuera pareces entero, funcional, incluso fuerte, pero por dentro hay algo que tiembla despacio, como una herida que nunca terminó de cerrarse. Aprendiste a disimularla muy temprano. Quizá cuando eras niño y entendiste que no siempre había espacio para tus lágrimas. Quizá cuando te dijeron que no exageraras, que no era para tanto, que otros estaban peor. Y entonces guardaste el llanto. Lo doblaste con cuidado y lo escondiste detrás del pecho. A veces vuelven escenas sueltas, tu pequeño mirando por la ventana mientras otros niños corrían en la calle. El sonido de sus risas mezclándose con un silencio extraño dentro de ti. La voz de tu madre llamándote desde la cocina, cansada, apurada, sin notar que algo en tus ojos pedía más tiempo, más atención, más ternura. El olor del jabón, de la ropa limpia, del café temprano. Detalles sencillos que hoy te atraviesan como agujas suaves. No hieren, pero despiertan. Te acostumbraste a ser el que escucha, el que sostiene, el que entiende a todos. Te volviste experto en leer a los demás, en anticipar lo que sienten, en cuidar sin pedir demasiado a cambio. Pero nadie te enseñó a hacer lugar para tu propio cansancio. Nadie te explicó qué hacer con ese nudo que crece cuando llega la noche y ya no hay distracciones. Hay una parte de ti que se siente culpable incluso por estar triste, como si tu dolor necesitara permiso, como si tu tristeza tuviera que justificarse. Te comparas, te juzgas, te dices que no es tan grave, y aún así el cuerpo no miente. El cuerpo recuerda. El cuerpo guarda lo que la mente intenta olvidar. Hoy esa barrera se está aflojando un poco. No de golpe, no de manera dramática. Es algo más sutil. Es una humedad en los ojos cuando nadie mira. Es una respiración que se corta sin aviso. Es la sensación de que ya no puedes seguir fingiendo que no duele. Y no porque seas débil, sino porque algo dentro de ti ya no quiere vivir anestesiado. Quizá estás cansado de ser fuerte todo el tiempo, cansado de sostenerlo todo sin que nadie lo note, cansado de poner palabras bonitas donde por dentro hay un temblor. Hoy tu alma está pidiendo descanso. No un descanso físico solamente, sino un descanso profundo, de esos que alivian el peso invisible que llevas desde hace años. Y aquí aparece la niña interior, o el niño interior, con los ojos grandes, mirando desde dentro de ti. No viene a reprocharte nada, no viene a exigirte, solo quiere que por fin lo mires, que lo escuches, que no lo sigas dejando solo cuando aparecen las emociones difíciles. Ese niño aprendió a callar para que lo quisieran. Aprendió a adaptarse para no molestar. Aprendió a sonreír cuando por dentro tenía ganas de llorar. Hoy ese niño te toca el pecho desde adentro.
No con fuerza, con timidez, como quien no sabe si será bienvenido. Y tal vez por primera vez tú no lo apartas. Tal vez por primera vez te quedas ahí, sintiendo sin apurarte a taparlo con mil excusas. No todo es tristeza. También hay una dulzura rara en este momento. Una sensación de verdad. Como cuando dejas de mentirte en algo importante y duele, sí, pero también alivia. Porque ya no hay que sostener la mentira. Porque ya no hay que fingir que no pasa nada. A lo mejor hoy te sientes más sensible, más expuesto. Todo parece tocarte un poco más hondo. Una mirada, una palabra, un recuerdo. Y aunque la primera reacción es querer cerrarte, algo te invita a no huir esta vez, a quedarte un segundo más con eso que se mueve dentro. Sanar no siempre se siente bonito. A veces se siente como desarmarse, como dejar caer armaduras que llevabas desde hace tanto que ya te parecían parte del cuerpo. Y cuando caen, al principio da frío, da miedo, te sientes sin protección, pero también más ligero, más real. Nadie ve tu dolor, es verdad. El mundo sigue girando, aunque tú te detengas por dentro. Las personas siguen con sus rutinas, sus problemas, sus risas, y tú sigues caminando entre todos, con ese nudo escondido detrás de los ojos. Pero hoy, al menos hoy tú sí lo ves, tú sí lo reconoces, y eso ya es un cambio profundo. Te das cuenta de que muchas veces te exigiste como a un adulto cuando por dentro seguías siendo un niño cansado. Te hablaste duro, te apuraste, te comparaste. Hoy, en cambio, algo se suaviza. No te resuelves, no te arreglas del todo, pero te tratas con un poco más de cuidado. Empiezas a entender que no todo en tu historia fue culpa tuya, que hubo silencios que no elegiste, heridas que no pediste, cargas que llegaron demasiado temprano. Y aún así seguiste, a veces torcido, a veces agotado, pero seguiste. Hay días en los que te sientes orgulloso de haber sobrevivido, otros en los que solo estás cansado de haber tenido que hacerlo. Y ambos sentimientos pueden existir al mismo tiempo. No se contradicen, se abrazan en un lugar muy íntimo de tu ser. Hoy, el llanto que has escondido durante años encuentra una rendija por donde salir. No necesariamente en forma de grandes lágrimas. A veces sale como un suspiro profundo, como un vacío en el estómago, como una nostalgia que no sabes explicar. Y no pasa nada. No estás retrocediendo. Estás dejando que algo se mueva. Puede que aún no sepas qué hacer con todo esto. Puede que mañana vuelvas a ponerte la máscara. Puede que todavía te cueste pedir ayuda. No hay apuro. La sanación no responde a órdenes. Va a su propio ritmo. Un ritmo lento, irregular, pero sabio. Tu corazón no está roto. Está cansado. Está sensible. Está aprendiendo a sentirse a salvo de nuevo. Y eso no se logra de un día para otro. Se logra en pequeños gestos invisibles, en la forma en que ahora te hablas, en la manera en que ya no te exiges tanto, en cómo te permites parar un poco cuando el alma pesa. Tal vez hoy no cambie nada afuera. Nadie te llame para preguntarte cómo estás de verdad. Nadie note que por dentro estás removido. Pero tú sí lo sabes, y hoy eso basta. Nada se soluciona por completo esta noche. Nada se cierra, nada se ordena del todo. Solo se abre un espacio pequeño, pero sincero, donde tu dolor ya no tiene que seguir escondido. Tu camino no termina aquí, no se detiene en esta emoción. Sigue como tú, a veces más lento, a veces con dudas, a veces con un poco más de luz. Y aunque hoy te sientas vulnerable, también estás más vivo, más cerca de ti. Y eso, aunque todavía duela, es una forma silenciosa de empezar a sanar. Y mientras todo eso se acomoda dentro de ti, te das cuenta de algo extraño. Aunque duele, ya no te sientes tan solo como antes.
El dolor sigue ahí. Sí, pero ahora está acompañado por tu propia mirada, por tu propia presencia. Ya no lo empujas al fondo como si fuera un intruso. Ahora lo sientas a tu lado, aunque todavía no sepas muy bien qué decirle. Empiezas a notar que las lágrimas que caen hoy no son iguales a las de otros tiempos. Antes llorabas desde la desesperación, desde el abandono, desde la sensación de no ser suficiente. Hoy lloras también desde la comprensión, desde un lugar más ancho. Como si tu corazón, aunque cansado, hubiera aprendido nuevas formas de sentir. Recuerdas momentos que creías perdidos. Te ves pequeño, con las rodillas raspadas, esperando a que alguien te diga que todo va a estar bien. Te ves guardando palabras que nadie te pidió callar, pero que igual escondiste. Te ves aprendiendo a leer el ánimo de los adultos para no estorbar. Y ahora, desde este punto del camino, algo dentro de ti se inclina hacia ese niño y le susurra que ya no necesita hacerlo todo perfecto para ser amado. Hay una ternura nueva en esa escena. No borra lo que pasó, pero lo envuelve de otra manera. Lo vuelve menos áspero. Tal vez por primera vez no te miras con dureza al recordar. Tal vez por primera vez no te culpas por haber sido como fuiste. Y aunque no lo digas en voz alta, algo dentro de ti comienza a creer que mereces descanso. No solo como un deseo, sino como una necesidad legítima. Descanso de sostener, de demostrar, de aguantar. Descanso de justificar tu tristeza. Descanso de exigirte respuestas cuando todavía estás aprendiendo a hacer las preguntas correctas. Hoy no tienes que entenderlo todo. No tienes que decidir nada importante. No tienes que cerrar ningún ciclo con frases bonitas. Basta con quedarte ahí, respirando dentro de esta emoción que por tanto tiempo evitaste. Basta con no huir. Quizá mañana te volverás a preguntar si todo esto sirvió de algo. Quizá dudarás, quizá sentirás que retrocedes. Es parte del proceso. Sanar no es una línea recta. A veces avanzas, a veces giras en círculos, a veces te detienes sin saber por qué. Y aún así, todo eso también es moverse. Hay días en los que recordar duele más. Otros en los que la memoria se siente como una visita suave. No puedes controlar cuándo será uno u otro, pero poco a poco aprendes a no pelearte con eso. Aprendes a dejar que el recuerdo pase como una nube, sin agarrarlo con fuerza, sin empujarlo. El corazón también aprende. Aprende cuándo tensarse y cuándo aflojar. Aprende que no todos los vínculos son iguales, que no todas las despedidas son abandonos, que no todo cambio es pérdida. Aunque a veces se sienta así al principio, sigues caminando por dentro, a tu manera, con tus tiempos, a ratos con esperanza, a ratos con cansancio. Y en medio de todo eso, hay momentos pequeños que te sostienen. El calor de una taza entre las manos, una canción que parece entenderte, una mirada que no te exige ser distinto. Esos momentos no gritan, no hacen promesas grandiosas, solo están. Y a veces eso es suficiente para no rendirte del todo. Puede que hoy no tengas respuestas para nadie, puede que tampoco las tengas para ti. Y aún así, estás aquí, sigues respirando, sigues sintiendo, sigues buscando, aunque no sepas exactamente qué. Y eso también cuenta. Nadie ve tu dolor, pero hoy tú lo ves. Y eso ya cambia la forma en que el dolor habita en tu pecho. Ya no es un enemigo oculto, es una parte herida que empieza muy despacio a confiar en que no será rechazada. Quizá no lo notes ahora mismo, quizá te parezca que todo sigue igual, pero algo se movió, algo se ablandó, algo dejó de estar tan apretado como antes. No es magia, no es un giro repentino del destino, es un cambio interno, casi imperceptible, pero real.
como cuando una grieta deja pasar un hilo de luz. No ilumina toda la habitación, pero basta para que sepas que no todo es oscuridad. A veces te preguntas cómo sería tu vida si no hubieras tenido que cerrar tanto el corazón. Si hubieras podido llorar sin vergüenza. Si alguien hubiera nombrado tu tristeza cuando eras pequeño. No lo sabes. No se puede volver atrás. Pero sí puedes decidir ahora no seguir tratándote como entonces. Hoy te hablas un poco más despacio. Hoy te escuchas sin interrumpirte. Hoy te permites no estar bien sin sentirte un fracaso. Y en ese gesto humilde hay una fuerza que antes no tenías. El camino sigue abierto. No está claro. No está iluminado del todo, pero sigue, y tú sigues con él. A veces con pasos firmes, a veces arrastrando los pies, a veces deteniéndote a respirar. No tienes que demostrarle nada al dolor. No tienes que ganarle ninguna batalla. Basta con no dejar que decida por ti todos los días. Hay una parte de ti que aún teme volver a caer, y tiene razones. Pero también hay otra parte que empieza a confiar en que si caes, esta vez no estarás solo contigo. Y así, sin anuncios, sin promesas grandes, sin finales cerrados, sigues caminando hacia un lugar que todavía no puedes nombrar. Un lugar donde quizá el llanto no sea vergüenza, donde la memoria no sea castigo, donde el cansancio no signifique derrota. Nada termina hoy. Nada queda resuelto por completo. La herida sigue sensible. El recuerdo sigue vivo. El corazón sigue aprendiendo. Y tú también sigues. Sigues respirando dentro de lo que sientes. Sigues avanzando aún con dudas. Sigues dejando que la vida te toque, aunque a veces duela. El proceso continúa, despacio, como todo lo verdadero. Y en algún punto, sin que puedas fijar un momento exacto, puede que te descubras un poco más en paz. No porque todo haya sanado, sino porque ya no escondes lo que duele. Y eso, aunque todavía sea frágil, también es una forma de libertad. Y mientras ese hilo de libertad empieza a sentirse, aunque todavía tiemble, descubres que lo más difícil no es llorar. Lo más difícil es permitirte quedarte después del llanto. Porque durante años aprendiste a soltar las lágrimas a escondidas y luego levantarte rápido, secarte el rostro, seguir como si nada hubiera pasado. Hoy es distinto. Hoy no te apresuras tanto. Hoy te quedas un poco más en ese silencio que queda después de la emoción. Y en ese silencio ocurre algo nuevo. No te abandonas. Te das cuenta de que muchas veces tuviste que ser adulto demasiado pronto. Resolver, decidir, aguantar sin tener aún las herramientas para hacerlo. Y aunque nadie te lo dijo, tu cuerpo lo recuerda. Lo recuerda en la forma en que te tensas sin motivo claro. En cómo te cuesta descansar sin sentir culpa. En cómo sospechas de la calma, como si fuera solo una pausa antes de que algo vuelva a romperse. Pero hoy, muy despacio, estás aprendiendo otra cosa. Estás aprendiendo que el descanso no es traición, que bajar la guardia no siempre termina en desastre, que sentir no es un error, que necesitar no te vuelve débil. El niño que fuiste no necesitaba ser fuerte, necesitaba ser visto. Y eso, aunque ya nadie pueda dártelo de la misma forma, hoy puedes empezarlo a hacer tú. No con grandes discursos, sino con gestos pequeños, hablándote con más suavidad, perdonándote un poco más, dejándote sentir sin correr a tapar. A veces la tristeza vuelve en oleadas sin aviso. Una palabra mal dicha, un recuerdo suelto, una ausencia que pesa más en ciertos días. Y aunque duele, ya no te asusta tanto. Empiezas a entender que no es una enemiga, sino una mensajera torpe que viene a recordarte lo que aún importa. Hay amores que dejaron huellas profundas.
Amores que prometieron quedarse y no se quedaron. Amores que no supieron cuidar. Amores que se apoyaron en tus heridas sin saberlo. Y todo eso también vive en ti. No como un castigo, sino como una memoria sensible que todavía está aprendiendo a confiar. Quizá por eso te cuesta abrirte del todo. Quizá por eso dudas incluso cuando alguien se acerca con buenas intenciones. No quieres volver a ese lugar donde te sentiste demasiado pequeño para el dolor que te tocó. Y nadie debería juzgarte por eso. Hoy no estás siendo valiente como en los relatos épicos. Hoy eres valiente de otra forma. Eres valiente al reconocer que algo no está bien. Eres valiente al no huir tan rápido. Eres valiente al quedarte contigo cuando podrías distraerte. Hay noches en las que te acuestas cansado de pensar, de recordar, de sentir, y aún así, algo dentro de ti sigue sosteniéndote. Tal vez no con esperanza brillante, pero sí con una especie de fidelidad silenciosa a tu propia vida, como si una parte profunda supiera que todavía hay algo por vivir, aunque no tenga claro qué forma tomará. El alma también se cansa. Se cansa de cargar duelos no hablados, despedidas inconclusas, palabras que nunca salieron. Y cuando se cansa, tú llora. No para llamar la atención, sino para liberarse un poco del peso acumulado. Hoy ese llanto ya no se esconde tanto. Hoy encuentra un hueco por donde salir. Y aunque no todo el mundo lo note, aunque nadie venga a preguntarte qué pasa, hay algo profundamente humano en este momento que estás viviendo. Algo que no necesita testigos para ser verdadero. Tal vez hoy no te reconozcas del todo. Tal vez te sientas más sensible, más abierto, más frágil. Y aunque una parte de ti lo vive como una amenaza, otra empieza a sentir que ahí también hay una posibilidad. La posibilidad de sentir de verdad. De dejar de sobrevivir en automático. No todo lo que duele quiere destruirte. Hay dolores que vienen a devolverte a ti, a ese lugar donde dejaste de escucharte, a ese punto donde aprendiste a callar lo que sentías, y cuando regresan no siempre lo hacen con delicadeza. A veces sacuden, a veces incomodan, a veces rompen ilusiones, pero también despejan verdades. Hoy quizás estás entendiendo que no te rompiste de una sola vez. Te fuiste quebrando de a poco, en gestos mínimos, en decepciones pequeñas, en silencios largos. Y por eso también te vas sanando de a poco. No con milagros instantáneos, sino con decisiones pequeñas que apenas parecen importantes. Decidir no exigirte tanto hoy. Decidir no explicarte de más. Decidir permitirte estar triste sin convertirlo en una culpa. Nadie ve tu dolor. Es cierto, pero quizás tampoco necesite que todos lo vean. Tal vez basta con que ya no esté completamente a oscuras dentro de ti. Tal vez basta con que tú ya no le des la espalda. Hay un cansancio que no se va durmiendo. Hay un cansancio que viene del alma. Y ese solo se alivia cuando uno deja de pelear consigo mismo, cuando deja de fingir que no pasa nada, cuando se sienta, aunque sea por un rato, a sentir sin juicio. Hoy quizá no te levantaste con fuerza, quizá arrastras el cuerpo, quizá sonríes menos, y aún así hay algo digno en este momento. Hay honestidad, hay verdad. Hay una especie de desnudez emocional que no todos se permiten. El camino interior no es espectacular. No tiene aplausos, no da medallas. A veces incluso se siente ingrato. Pero transforma. Lentamente, sin ruido, va cambiando la forma en que te habitas. Puede que todavía no confíes mucho en el futuro. Puede que las promesas te suenen vacías. Puede que prefieras no esperar demasiado para no volver a decepcionarte. Y todo eso también está bien. La fe no siempre es creer en algo grande. A veces es solo no rendirse del todo.
Sigues aprendiendo a estar contigo en versiones que antes no habías conocido. En tu versión cansada, en tu versión triste, en tu versión que no tiene respuestas rápidas. Y al quedarte descubres algo inesperado. No te rompes por sentir. Al contrario, te vuelves más real. Nadie ve tu dolor, pero hoy tu alma ya no puede esconderlo más. No porque quiera sufrir, sino porque ya no quiere mentirse. Porque ya está cansada de hacerlo sola en la oscuridad. Y aunque mañana vuelvas a ponerte la armadura, aunque el mundo te pida otra vez que seas fuerte, aunque regreses a tus rutinas, algo de hoy se queda contigo. Una grieta por donde entra más aire. Una verdad que ya no puedes negar del todo. El proceso sigue. No hay final cerrado. No hay promesa perfecta. Solo un movimiento constante hacia adentro, hacia ti. Un movimiento torpe a veces, lento otras, pero vivo. Y tú sigues ahí, respirando dentro de lo que sientes, aprendiendo a no esconderlo tanto, dejando que la vida te atraviese incluso cuando duele. Nada termina esta noche. Nada se resuelve del todo. Tu historia sigue abierta. Tu corazón sigue aprendiendo. Y tú sigues caminando con esa mezcla extraña de cansancio y fuerza, de tristeza y lucidez, de fragilidad y dignidad que también es parte de estar vivo. Y mientras avanzas en ese movimiento lento hacia ti, empiezas a notar algo casi imperceptible. Ya no te escondes tanto de tus propios pensamientos. Antes intentabas llenarte de ruido, de distracciones, de voces ajenas para no escuchar lo que dolía. Ahora, aunque todavía te asuste, permaneces más tiempo en silencio. Y en ese silencio no solo hay tristeza. Hay recuerdos, sí, pero también aparece una claridad suave, como una luz que no deslumbra, pero que alumbra lo justo para que no tropieces. El cuerpo también empieza a hablar de otra manera, a veces con cansancio profundo, otras con una calma inesperada. Te das cuenta de que durante años respiraste corto, como si siempre estuvieras preparado para huir. Hoy, por momentos, el aire entra distinto en tu pecho. No siempre, no todo el tiempo, pero hay instantes en los que puedes exhalar sin prisa, sin miedo a lo que viene después. Piensas en todas las veces que te sentiste invisible. No porque nadie te mirara, sino porque nadie parecía ver lo que pasaba dentro. Aprendiste a mostrar solo lo que era aceptable. La parte fuerte, la parte alegre, la parte útil. El resto lo guardaste lejos, muy lejos, en un rincón donde casi tú mismo evitabas entrar. Y aún así, ese rincón siempre estuvo ahí, latiendo en lo profundo. Hoy ese lugar interior ya no está tan sellado. Se abrió una rendija. Y aunque duele mirar lo que hay dentro, también te permite entenderte mejor. Comprendes por qué ciertas palabras te hieren más que a otros. Por qué ciertas despedidas te parecen eternas. Por qué algunas ausencias te pesan como si fueran de hoy, aunque hayan ocurrido hace años. Te das cuenta de que no eras exagerado, eras sensible, y eso no es un defecto, aunque te hayan hecho creer que sí. Ser sensible es sentir el mundo con menos filtros, es amar con más intensidad, es sufrir más cuando algo se rompe. No todos pueden con eso, y tú tuviste que aprender a cargarlo solo durante mucho tiempo. A veces te preguntas qué habría sido de ti si alguien te hubiera dicho antes que estaba bien sentir así. Si alguien te hubiera sostenido cuando no podías más. Si alguien te hubiera dado permiso para llorar sin sentirte débil. No lo sabes. No se puede cambiar el pasado. Pero sí puedes cambiar la manera en que lo cargas hoy. Y hoy, aunque el dolor sigue, ya no es el mismo. Antes era un peso mudo, denso, constante. Ahora es más líquido. Se mueve. A veces sube. A veces baja. Pero ya no está completamente estancado.
Hay algo en movimiento, algo que fluye, aunque todavía no sepas hacia dónde. Hay días en los que te sientes más liviano sin razón aparente. Momentos pequeños en los que sonríes sin esfuerzo. Y luego te preguntas por qué, como si la alegría necesitara una explicación para ser válida. Todavía desconfías de ella. Todavía temes que dure poco. Pero empieza a visitarte, aunque sea tímidamente. También hay días en los que todo vuelve a pesar, en los que te preguntas para qué tanto proceso, para qué tanta introspección, si al final igual duele. Esos días también cuentan. No son retrocesos, son parte del mismo camino, porque sanar no significa no volver a caer, sino aprender a levantarte con menos violencia contra ti mismo. Tu historia no es lineal, nunca lo fue. Está hecha de avances y pausas, de intentos y renuncias, de amores que llegaron demasiado pronto y despedidas que tardaron demasiado en irse. Todo eso vive en ti. Y aunque a veces te abruma, también te vuelve profundamente humano. Hay un momento, quizá hoy, quizá estos días, en el que te das cuenta de que ya no quieres seguir repitiendo las mismas dinámicas de siempre. No quieres seguir atrayendo los mismos silencios, las mismas ausencias, las mismas promesas a medias. Algo en ti empieza a pedir relaciones más claras, palabras más honestas, afectos menos confusos. Y aunque no sepas todavía cómo lograrlos, el solo hecho de desearlos ya es un cambio. No estás sanado, no estás resuelto, no estás completo, y no hace falta que lo estés. Solo estás aquí, atravesando un tramo difícil de tu propia vida, con más conciencia que antes. Y eso, aunque no parezca suficiente algunos días, lo cambia todo. Nadie ve tu dolor, pero hoy tú ya no lo escondes de ti. Hoy te permites admitir que hay cosas que aún te duelen, que hay nombres que todavía pesan en tu pecho, que hay recuerdos que siguen tocando fibras sensibles. Y al admitirlo, algo se afloja. No desaparece, pero deja de apretar tanto. Empiezas a entender que no todo lo que terminó fue un fracaso. Algunas cosas terminaron porque ya no podían sostenerse sin romperte más. Y aunque la despedida dolió, tal vez también te salvó de quedarte en un lugar donde ya no eras tú. Quizá hoy todavía te cuesta confiar en que algo bueno pueda quedarse. Quizás sigues esperando en el fondo que todo acabe mal. Es una protección antigua, aprendida cuando eras pequeño, y no se va de un día para otro. Pero ya no gobierna todos tus pasos. Ya no decide por completo la manera en que amas, en que te entregas, en que sueñas. A veces vuelves a pensar en ese niño que fuiste, en cómo se esforzaba por agradar, en cómo se callaba cuando algo le dolía, en cómo miraba a los adultos buscando una señal de seguridad. Y al pensarlo, ya no sientes solo tristeza, sientes también respeto. Ese niño hizo lo que pudo con lo que tenía. Y gracias a eso, tú estás aquí. Hoy ese niño ya no está solo. Hoy lo estás mirando, lo estás nombrando, lo estás escuchando. Y eso, aunque no borre el pasado, cambia el presente. No todos tus días serán luminosos. No todas tus noches serán tranquilas. A veces el miedo volverá. A veces la culpa se colará otra vez sin avisar. A veces sentirás que todo este camino interior es demasiado. Y aún así, algo en ti ya sabe que no hay vuelta atrás. Ya no puedes volver a fingir que no sientes. Ya no quieres. Tu sensibilidad ya no es una carga solamente. Empieza a ser también una brújula. Te muestra dónde estás vivo, dónde te importan las cosas, dónde no quieres volver a perderte. El futuro sigue siendo incierto. No hay garantías, no hay promesas seguras. Hay posibilidades, hay decisiones pendientes, hay encuentros que quizá todavía no imaginas.
Y también hay despedidas que aún no sabes que llegarán. Todo eso forma parte del mismo misterio. Y tú sigues ahí, caminando dentro de ese misterio, con el corazón un poco más abierto que antes. No completamente abierto, no ingenuo, pero tampoco cerrado del todo. Nadie ve tu dolor, pero hoy tu alma ya no puede esconderlo más. Y en ese acto de dejarlo a la vista, aunque solo sea para ti, hay una valentía que no hace ruido, que no se anuncia, que no busca aplausos. Una valentía callada que simplemente sigue respirando. No hay un final redondo para este momento. No hay una conclusión perfecta. No hay una frase que cierre todo. Hay un proceso en marcha. Hay un corazón aprendiendo. Hay una historia que continúa. Y tú continúas con ella. Con tus heridas. Con tu sensibilidad. Con tu cansancio. Con tu ternura. Con tu deseo de estar mejor, aunque todavía no sepas cómo. El camino sigue abierto. Tu alma sigue hablando. Y tú, incluso cuando te sientes frágil, sigues vivo en medio de todo lo que sientes. Eso, por ahora, es suficiente. Y al llegar a este punto del camino, algo dentro de ti se detiene un instante, como si necesitara mirar alrededor antes de seguir. No es una pausa vacía, es una pausa viva. Una respiración profunda en medio de todo lo que has sentido. Te descubres cansado, sí, pero ya no derrotado. Te descubres sensible, sí, pero no roto. Hay una diferencia sutil entre estar herido y estar perdido. Y tú ya no estás perdido del todo. Empiezas a entender que durante muchos años viviste tratando de ser quien los demás necesitaban que fueras. El fuerte, el que no se quiebra, el que escucha, el que sostiene. Y en ese intento fuiste dejando partes de ti en lugares donde nadie volvió a buscarlas. Hoy empiezas a recogerlas una por una, sin apuro. Algunas vienen cubiertas de polvo, otras duelen al tocarlas. Pero son tuyas. Siempre lo fueron. Hay recuerdos que siguen siendo pesados. No se transforman mágicamente en algo hermoso solo porque ahora los mires con más conciencia. Siguen siendo lo que son. Hubo carencias. Hubo silencios que dolieron como gritos. Hubo momentos en los que necesitaste un abrazo y no llegó. Todo eso es verdad. Y no necesitas endulzarlo para seguir adelante. Basta con reconocerlo. Tu corazón ya no soporta más guardar lo que siente. Y por eso llora. No como antes, con desesperación. Llora como quien suelta un peso antiguo. Llora como quien por fin se cansa de aparentar. Y aunque al principio te asuste verte así, algo dentro de ti sabe que este llanto no viene a destruirte. Viene a limpiarte por dentro. A veces el llanto no tiene una causa clara. No siempre responde a un recuerdo definido. A veces ese es el cuerpo soltando todo lo que acumuló cuando no pudo hacerlo. Y entonces no hace falta entender. Hace falta permitir. Empiezas a notar que ya no te hablas con la misma dureza. Antes te decías cosas que nunca le dirías a alguien que amas. Te exigías sin compasión. Te juzgabas sin descanso. Hoy, sin darte cuenta del todo, empiezas a tratarte con un poco más de humanidad. No siempre lo logras, pero lo intentas. Y eso ya es otra forma de vivir. Te permites estar cansado sin convertirlo en una derrota. Te permites estar triste sin sentir que has fallado. Te permites no tener todas las respuestas. Y en esa imperfección aparece una verdad más honesta. Eres vulnerable y aún así sigues. Hay noches en las que el silencio pesa. No es un silencio vacío. Está lleno de pensamientos, de preguntas, de imágenes sueltas. Te das vuelta en la cama, miras la oscuridad, escuchas tu propia respiración. Y aunque no todo está en calma, ya no te asusta tanto estar contigo. Ya no buscas huir a cualquier precio.
En esos momentos, quizá piensas en las personas que ya no están. Algunas se fueron sin despedirse del todo. Otras se quedaron lejos aunque sigan vivas. Nombres que todavía tocan algo sensible. Rostros que aparecen cuando menos lo esperas. Y aunque al principio eso te desarma, poco a poco aprendes a dejar que el recuerdo pase sin exigirte que duela menos. No todo lo que fue importante tiene que seguir doliendo con la misma intensidad. Cambia la forma en que lo llevas. Cambia la relación con esa ausencia. No se borra, pero ya no te ahoga. Tu historia no fue simple. Nunca lo fue. Tiene capas, contradicciones, momentos de luz y momentos de sombra. Y tú eres el resultado de todo eso. No solo de lo bonito, también de lo difícil, de todo lo que resististe incluso cuando no sabías que estabas siendo resistente. Hoy empiezas a mirarte con otros ojos, no como víctima eterna, tampoco como héroe invencible. Te miras como alguien que atravesó cosas, que se equivocó, que sobrevivió, que sintió demasiado, que cayó y volvió a levantarse a su manera. Y eso te humaniza, te devuelve a un lugar más real. El alma también se reeduca, aprende nuevos lenguajes, aprende que no todo vínculo tiene que doler para ser profundo. Aprende que no todo amor tiene que costar sangre para ser verdadero. Aprende que la calma no siempre es aburrimiento, que a veces es seguridad. Todavía dudas, todavía te preguntas si no volverás a caer en lo mismo. Todavía te asusta confiar del todo. Eso no desaparece de golpe, pero ya no gobierna cada decisión. Ya no te controla como antes. Ahora convive contigo, pero no te dirige. Empiezas a notar que tu energía es distinta. No más brillante, quizá, pero sí más clara. Hay menos ruido, menos confusión interna. No porque todo esté resuelto, sino porque ya no te escondes tanto de lo que sientes. Hay una dignidad nueva en la forma en que sostienes tu dolor. Ya no lo disfrazas tanto. Ya no lo usas para castigarte. Ya no lo conviertes en una prueba para ver cuánto aguantas. Ahora simplemente lo reconoces cuando aparece. Eso no te hace débil, te hace honesto. Nadie ve tu dolor, pero hoy tu alma ya no puede esconderlo más. No porque quiera exponerse al mundo, sino porque ya no quiere seguir encerrada. Ya no quiere seguir respirando en espacios demasiado estrechos. Necesita aire, necesita verdad, necesita calma, aunque sea imperfecta. Y tú, aunque aún tengas miedo, empiezas a darle ese aire poco a poco. No todo va a cambiar mañana, no todo va a ser distinto de inmediato. Habrá días en los que volverás a sentirte perdido. Habrá momentos en los que pensarás que nada avanzó. Y aún así, incluso entonces, algo dentro de ti recordará este punto del camino. Este instante en el que dejaste de esconderte tanto. Tu proceso no tiene una fecha de cierre. No hay un final marcado. No hay una versión perfecta de ti esperando al final de la ruta. Hay un tú en movimiento, cambiando, soltando, aprendiendo, volviendo a intentar. Y eso basta. Basta con que no te abandones. Basta con que sigas escuchándote. Basta con que no niegues lo que sientes. El dolor no se va de un día para otro, pero la forma en que lo habitas sí puede transformarse. Y ya lo está haciendo, aunque todavía sea frágil, aunque todavía tiemble. Nada queda completamente sanado hoy. Nada queda completamente resuelto. Pero algo importante ha ocurrido. Ya no estás fingiendo que no duele. Y desde ahí, desde esa verdad pequeña y profunda, tu vida sigue abriéndose paso. Con dudas, con silencios, con respiros, con momentos de luz inesperada. Tu corazón sigue, tu alma sigue, y tú sigues también, caminando dentro de todo lo que eres, sin esconderte tanto, sin exigirte ser alguien distinto,
permitiéndote por fin existir con lo que sientes. Aquí no termina nada. Aquí simplemente continúas.